Nuup eqqaani aalisartut kapisilitassanik nunguussaangajak-kamik pakatsisut Kujataani aalisartut iluatsitsinerupput. Sumiiffimmimi isorartuujusumi kapisilitassat ingerlaannangajak aalisarneqarmata kapisilinniarneq unitsinneqarpoq. Aggustip aallaqqaataani aallartittarneq uagutsinnut assorsuaq kingunerlunnikuuvoq. Ukiut marluk eqqarsaatigissagaanni. Nutaarsiassiinitta ingerlanerani kapisilinniarnermut tunngasoq takusaqarfigissavarsi aammalu kunngissap nuliata Maryp nunatsinni tikeraarnera pillugu aamma Qanoruup naalernerani takusaqarfigisinnaavarsi. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Tasiilami ilinniarfeqalernissaa siunertaralugu 1 million koruuninik aappaagumut immikkoortitsisoqarnera 2023-mut aningaasanut Inatsisartut siunnersuummi atuarneqarsinnaavoq. Tamanna Tasiilameersup nuannaajallaatigaa. Tasiilarmiu Ainu Taannaik inuusuttoqaterpassuanilu nunanit avannarlerneersut ulluni makkunani Nuummiipput. Illoqarfimminilu ilinniarfissamik pilersitsiniarluni misissuisoqalernera tusarluaqaa. Tusartuarnaqaaq aamma qilanaarnaqaaq neriuuleqarnaqaaq. Tasiilamimi ilinniaqqiffiusinnaasumik Naalakkersuisut pilersitserusullutik suliniutitik aallartisaleruttorpaat. Aammalu upernaaq manna Inatsisartunut ilaasortat Tasiilameersut Harald Bianco aamma Mala Høy Kúko siunnersuuteqarput Tasiilami efterskolimik pilersitsisoqartariaqartoq. Taamaammallu 1 million koruuninik aappaagumut aningaasaliisoqartoq ilinniartitaanermut naalakkersuisup Peter P. Olsenip oqaatigaa. Aamma Tasiilami ilinniaqqiffiusinnaasumik pilersitsisoqarnissaa. Taamaattumik taakku assigiinngitsut marluk qanoq ingiaqatigiittutut ilillugit tassa taakku suliat ingerlatissavagut, taamaattumik tassa taakku aningaasat taakkununnga atorneqarnissaat naatsorsuutigivarput. Ainu Taannaik ilinniarnertuunngorniarnikuugaluarpoq naammassinngisaminik, kisimiinngilarli. Taava soorlu inuusuttut nalunngisakka amerlanerit nunaqqatikka. Aamma uleqqittarput, paliinniuniinnartarput folkeskoleminngaanniit. Taava soorlu nalittugu qanoq iseqqissanerlutik, siunissami kisinngorusutnerlutik nalittugu. Taamaammallu Naalakkersuisut suleqatigiissitamik pilersitsipput siunissami Tasiilami ilinniaqqiffiusinnaasumik pilersitsisoqarnissaa siunertaralugu. Taamaattumik tassa januaari februaarikkunni suleqatigiissitamik pilersitsinikuuvugut Naalakkersuisoqarfiit akimorlugit. Tassa aamma pingaartikkatsigu Tasiilarmiut aamma qanoq peqataatinneqarnissaat, taamaattumik taassuma suliap ingerlaqqinnissaanut taakku ilaatigut aamma atorneqassapput. Tamannalu inuusuttumut Tasiilameersumut neriulluarnartuuvoq. Ilinniaqqiffiusinnaasunimmi periarfissaqarluartoq Ainup Qanoruumut oqaatigaa. Soorlu turistileriinneq tamakkuarujuk, soorlu nuna alerneqarneq tukkaajorujuk pinngortitaq, taava soorlu tamakkuarujuk, taava inuusuttut isumassarsiorfigisinnaalaarneq. Ilinniaqqiffiusiariippat, taava inuusuttut piumassuseqarteeqqilerlutik, isumassarsiorsinnaalluni ilinniaqqiffiusinnaalaminni uninngaannarnali. Peter P. Olsenip ilinniarfik sorleq pilersinneqarsinnaanersoq inissereerusunngilaa, Tasiilarmiummi aalajangeeqataassapput. Tasiilami aamma innuttaasut aamma peqatigerusuppagut, aamma peqataatikkusuppagut, taamaattumik taanna suliassaq imaassinnaavoq pisariulaartoq, kisianni pilersaarusiorneq apertorlugu ukiaq manna, ukioq manna naatinnagu tassa qanoq inassuteqaatimik arlaannik piareertoqarnissaa naatsorsuutigivarput aamma kissaatigivarput. Tasiilami ilinniarfeqalernissaanut misissuinerit iliuusissatut pilersaarut kingusinnerpaamik upernaaru piariissasoq neriuutigalugu ilinniartitaanermut naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Nunatsinni aasaq manna silaannakkut angalaniarneq silamik timmisartullu teknikkikkut ajoquteqarneranik akimmisaartinneqangaatsiarpoq. Aammali coronap kingorna angallannerujussuaq aallartimmat Air Greenlandip inissaatai killilerujussuupput. Tamanna aamma peqqinnissaqarfimmiut nakorsiallu malugaat. Peqqinnissaqarfinni sulisut silaannakkut angallannermi akimmisaartitsinerit peqqutigalugit aasaq manna pisarnermit ulapinnerupput. Peqqinnissaqarfimmi pisortaq Tina Amundsen taama oqarpoq. Angallannerup kipiluttunarnerani nakorsiartussat arlallit nakorsiarnissaat suliaritinnissaalluunniit kinguartinneqartariaqarsimapput. Aammali assersuutigalugu Københavnimut nakorsiartut sapaatit akunnerini marlunni nikeriarsinnaanatik uternissartik utaqqisariaqarsimavaat. Aasaq mannatut assingusumik pisoqaqqunagu peqqinnissaqarfik Air Greenlandilu maanna oqaloqatigileruttorput. Isumaqatigiissullu oktoberip aallaqqaataani inissereersimassasoq Air Greenlandimit naatsorsuutigalugu KNR-imut allapput. Tuttunniarneq umimmanniarnerlu aallarteruttorput, piniariallu ilaat meeqqaminnik pernarniartitsisartut qularnanngilaq. Meeqqalli tuttunik umimmannillu pisaqaqqusaannginnerat aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfiup erseqqissaatigaa. 12-leereersimasut sunngiffimmi aallaaniarsinnaanermut allagartartaarsinnaagaluartut 16-inik ukioqalereersimasut kisimik tuttunniarnissamut umimmanniarnissamullu akuersissutinik qinnuteqarsinnaapput. Akuersissullu inummut atiatigut taasamut taamaallaat atuuppoq allanullu tunniunneqarsinnaanani. Tamatuma saniatigut qimmit tuttunniarnermi umimmanniarnermilu nassaqqusaannginnerat naalakkersuisoqarfiup eqqaasitsissutigaa. Matumani qimuttunik qimmeqarfiit ukiuunerani qimussit assartuutit atuiffiusartut pineqanngillat. Nuup eqqaani aalisartut kapisilitassanik nunguussaangajaggamik pakatsisut Kujataani aalisartut iluatsitsinerupput. Sumiiffimmimi isorartuiusumi kapisilitassat 11,34 tonsit ingerlaannangajak aalisarneqarmata kapisilinniarneq ippassaani unnuap qeqqanut unitsinneqarpoq. Nuummi aalisartup Anton Mathiussenip kapisilitassat nungunneqarnerat pakatsissutigaa. Pakatseqaagut. Kujataanilu aalisartut iluatsitsinerupput. Assut peqarpoq soorunami iluatsitsilaarpugut aamma tamatta immaqa tamangajatta taamaasimassuugut. Nunap isuata eqqaaniit Nuup eqqaa ilanngullugu kapisilinniarneq aggustip aallaqqaataaniit ammaaneqarpoq. Sumiiffimmi tassani inuussutissarsiutigalugu aalisartunut kapisilitassiissutit 11,34 tonsiupput. Kujataani kapisileqarluarnera pissutaalluni Nuup eqqaanilu aalisartut nunguussaangajalluinnarsimapput. Kujataarmiunut ajunngikkaluaqaaq. Uagutsinnut kisianni kingunerluppoq. Kapisillit takkusimaaleraangamik nunatta Kujataa siulliulluni kapisilinittarmat Kujataamiut iluatsitsinerunerannut pissutaavoq. Maani kapisilippassuaqartipparput uagut. Kisianni tassa tunitsivissaqannginnatta iluamik pisarniarunnaarput erniit. Nuummilu aalisartut kapisilinnik nunguussaangajarnertik pillugu kattuffimminni KNAPK-mi ullumi oqaloqatiginnipput. Massakkut KNAPK-miippugut. Taakkua atorfilittai oqaloqatigivagut qanoq aappaaguarnissaanut periarfissaqartiginersugut. Taanna paasiniarlugu maaniikkatta. Ukiummi siuliini kapisilinniarnissamut piffissaliussat allaanerugaluarput. Kujataani aggustip aallaqqaataani aallartittarput Nuup eqqaani kingusinnerusukkut aallartittaraluarlutik. Aggustip aallaqqaataani aallartittarneq uagutsinnut assorsuaq kingunerlunnikuuvoq. Ukiut marluk eqqarsaatigissagaanni. Atlantikup avannaani kapisileqassuseq illersorniarlugu Atlantikup avannaani kapisillit pillugit suliniaqatigiiffik NASCO nunatta imartaani kapisilinnissanik aamma aalajangersaasuusarpoq. Nuummilu aalisartut siornatigut periuserineqartartut uterteqqikkusukkaluarpaat. Pisassat amerlisinneqarnissaat taanna taamaallaat aqqutissatuaavoq. Tamannalumi aamma Kujataani aalisartuullunilu piniartup paasisinnaalluarpaa. Tassa aappaatigut uggornarsimassapput aamma maqaqigamik taajakkua. Taamaasimassapput. Imartatsinni aalisartunut kapisilittassiissutit tamakkerlugit 27 tonsiupput. Nunatsinniit nunanut allanut ippassaq sianersinnaanngilagut. Tamanna Amerikap Avannaani attaveqaatip ajoquteqarneranik pissuteqarpoq. Ajoqutaasorlu ippassaq unnukkut nalunaaqutaq qulinngunngitsiartoq aaqqinneqartoq Tusassimi attaveqatigiinnermi pisortaq Julia Rademacher paasissutissiivoq. Kalaallit Nunaanniit avataanut ippassaq sianersinnaannginnerput saniatigut aamma Iridium atorlugit aamma satellitsikkut sianertoqarsinnaanngilaq. Tasiilami Ittoqqortoormiinilu attaviit soorlu oqarasuaatikkut sianernerit, mobildata, internettikkullu attaviit aamma akornuteqarlutik. Teknikerit ulappupput Amerika Avannarlermut attaveqaat iluarsartuunneqarpoq, Kalaallit Nunaannullu Kalaallit Nunaanniillu attaveqaatit maanna iluarsipput, taama Julia Rademacher oqarpoq. Amerika Avannarlermi kaapilip kipisoornera pissutaalluni attaveeruttoqaraluartoq Tusassimiit nassuiaatigineqarpoq. Amerikap Avannaani kaapilit ippassaq pingasunngornermi iluarsaanneqarnerani nunatta iluani sianertoqarsinnaavoq. Ukrainep inuiattut ippassaq ullorsiorneranni nunap qiterpasissuani qimuttuitsut unittarfiani saassussisoqarmat Ukrainemiut sakkutuui 200-nit amerlanerusut toqutaapput, allat sakkutuujunngitsut 25 toqutaasut. Saassussinermi tassani akisussaasuunertik russit illersornissaqarfiani oqaaseqartartup uppernarsarpaa. Ukrainemiut illersornissaqarfiata qimuttuitsuat eqqorniarsimallugu Ruslandimiut oqaatigaat. Rusland Ukrainemik ukioq manna februarimi saassussimmat Ukraine tamakkerlugu taamanikkut saassussisoqarpoq, illoqarfiit pingaarnersaat Kyiv aamma saassunneqarluni. Russilli Kyiv tiguarsinnaasimanngilaat taamaalinerani Ukrainep kangisinnerusortaa kujasinnerusortaalu aallunneqalerlutik. Europap kujasinnerusortaani aasaq manna kiarujussuaqattaarnerata kingunerisaanik panernersuaqarpoq. Aamma maani Italiami Romimi ukiuni 70-ini aatsaat taama panernersuaqartigaaq. Panernersuup kingunerisaanik kuuk manna siornatigumut sanilliullugu sakkukinnerusumik kuuppoq ilaalu paqqersimalluni. Europami panernersuaqarnera imissaaleqinerlu siunissami ajornartorsiutaanerujartuinnassasut pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffik WWF naliliivoq. Europami sumiiffinni amerlasuuni panernersuaqarlunilu erngup ammut killingata nalinginnaasumik appasinnerunissaa WWF-ip siulittuutigaa. Europami innuttaasut 17 procentiisa missaat imissaaleqinermit 2050-imi toqqaannartumik eqqorneqassapput, suliniaqatigiiffiup qullersaa Gustav Lind Sverigemeersoq oqarpoq. Spaniap kujasissortaa Grækenland Tyrkialu eqqorneqarnerpaassapput. Tamaani innuttaasut 75 procentii tikillugit siunissami imissaaleqileratarsinnaasut misissuinerup takutippaa. Inuusuttut 200 nunatsinni Issittumilu ajornartorsiutinut nukinginnarnerpaanut iluarsiissutissanik isumassarsiortinniarlugit Unleashed Greenlandimik taallugu sapaatip akunnera sammisassaqartillugit aaqqissuussisoqarpoq. Inuusuttullu isumassarsiatik kunngissap nulianut Marymut ippassaq saqqummiuppaat. Kunngissap nuliata ilisimatusarfik ippassaq pulaarpaa. Inuusuttullu nunanit avannarlerneersut Issittumeersullu naalagaaffiit peqatigiit nunarsuarmi anguniagaannut atatillugu ineriartortitsillutik isumassarsiortinneqartut naapippai. Qulequttat inuusuttut ukkatarisaat tassaallutik ilinniarneq, peqqissuseq, uumasut assigiinngitsitaarneri silallu pissusiata allanngoriartornera. Siunertarineqarluni inuusuttut Issittumi siunissamik piujuartitsisuusumik pilersitsinissaat. Kunngissallu nulia ilisimatusarfimmi oqalugiarnermini inuusuttunut ilaatigut ima oqarpoq. Tomorrow's leaders are the youth of today. You, the youth, have a central role to play. Siunissami aqutsisuusussat tassaapput ullutsinni inuusuttut. Illit inuusuttuusutit qitiulluinnartumik atuuffeqartussaavutit, pissutsit massakkut atuuttut ullutsinnilu aqutsisuusut unammillernissaannut pisussaaffeqarputit, qularutissaanngilluinnarporlu pisariaqartinneqartut pigiitit. Ataasiakkaattut tamassi annertuumik ilippanaateqarpusi. Ullutsinni unammillernartunut tunngatillugu tamatsinnullu iluaqutissanik aamma periarfissanik tunniussinissamut ilippanaateqarlusi. Inuusuttut isumassarsiatik inuusuttoqatiminnut naliliisartunullu Ilisimatusarfimmi saqqummiutissavaat ajugaasunillu aqagu toqqaasoqarumaarpoq. Aqagu tallimanngornermi sila angalaffigissallugu atoruminassanersoq silassami ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqarpat paasisinnaavat. Aqagu unnukkut TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.